wa tseba thaka tsa mphato lona mofuta wa tama gona batho re betsang peke ka thata bosibu le motsheare re phedisa malapa wa tseba 2020 tsena basadi ke batla re ke re ba rute ntwenyanyana fela e ba sa etsebeng tšheletana tsena tsa gona tse ba itšellang tsona ba di hapa gona mona ka thutswana mmoana ge ke re ba rute gona banna re bomang motho o ko mo tshwara fela ka cellular phone o ntse o tseba hantle go hole bo qatšha snack ya kwana bo kuthing kwana o ko molwetse gore moratuwa ko mpone tlase mabalane mona ga ke re sentse re tseba ka wa e tlo ba lerato la ka moratuwa wa ka mokokong kobolang ga ke na bothata ba go tla tsietsing fela ngwaneso ke mokgwa o palama a ko ntatlheleleng pesa fela ka cellular phone mo ke o atomele o thola o molwetse ga ke na le thomo moratuwa o nto ikgaoanela o fetise goganyana di se kae ga ka go tla to atomela thapama o mo tshwara ka nomoro a sa etsebeng ga o tloa fela o bo mo tshwara gore ga o simangmangmangmang o mmitsa ka mabitso ka fela sebaka sa leng go sona o molwetsa gore ke leponesang eo wa hlokagala o ko itlalela tlase mona ga mabote mona kapo ha thamae kapo kae ka pele ka potlako ausi o ko itlalela ka pelenyana ha ebe o batla tabena gona e ska ba bodutu o tla le drinkinyana mono o ska tla le ntho ka tlase go fa 100 kapa bonyane 1000 empa e bang o satlile tseo tsohle ngwaneso o go hlotele minki o tsebang go ka sheko tla tla go bala seleng monana ha ba tabena gona khetse lerata o go hlotla o le mongwe se ka buetsa mang kapa mang lo a loko o go itlela o le mongwe fela ga to e lokisa ga iqete ha o gata o ikgawanele e re ha theoa a potlakile a tla a hlanoletse le di wiki le di makeup a sa di be hantle a le ka ntse fela e re ha kena ke itinya mapone se mona ba kopana le wena o itshwere thekeng e ga ha o tloa o bo motla ka mmonto mo fa hake o mo letsa go ngwanaka ke nna ke mokoko o kobolang o ne o ntse o batla ngwaneso ke yona mohoma o le mantsimo ya hao ona ngwaneso ke ena tshupa e janna wa hao ngwaneso ena e ne o batla ha re tsamaya ngwaneso re lapeng re ke re ile phomola tshupa e ke ile e jana wa ena e go senya ngwaneso bo motse ba sekwai o mo lwetsa ga ke re ke a tseba wena mo o ntsona le 500 ka po 1000 lokolo wa go tla ka tsa ha eno ngwaneso re tla nne re bue hanga gadianya mona ga bona me tlholo ba bang ba